Volongko majia long BJP pen vote kere kamai kangni. Indian National Congress atum non nang kileji MP kilik ke ongdung a vote pen ke hai pona phan kang dangamai ke padupon. Rongarak rong hang rong bong along horbongar nam pu tanglo. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirtang ton pen arju panikta. Mai ke dopen armuka chitong do piklo lepute lata isi ningka chit hedamdu. Son si pinijang mi poni phai kret trokarni Bokolia constituency la pen Haurakhat constituency Chilangpet pen Bokolia Higher Secondary Pathua Klamalong vote kereka mai kang nipon. Bangso mai long Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangpen non MP kilik along BJP pen kache toidunji MP candidate Amar Singh Tisophan vote kerek pipon bangso mai long Bokolia constituency along pen EPHLC atum katiki pon asoka bui bang pharuge thom armu ingrai phun lapen CM amai long ta thanpon BJP asongsi highway po lak please se armu akile pensi high ponji pusi radaphan ning pathepon Puluni pendir chuna rongpi Karbi Anglong Live. Save the Constitution and Democracy of India pu athe pi NPC Indian National Congress pen kache toidun MP candidate Joyraming Leng pen ke ongdum a vote pen kache pahai ji phan kang dangamai kangni. Sonsi pinijang mi poni phai kret trogar ni ani kang sampor phai ke thoma por lakhain ko rahini Sarupathar MEC constituency ke parlo Balipathar mate sangti hidia long Indian Alliance mate Indian National Congress Racharia song atum pen kache toidun pining aning kan surahini rank ko rapli Lok Sabha kilikalong 6 ST Difu Parliamentary Constituency Congress MP candidate Joyraming Leng aphan ke ongdung a vote pen ke palong pen ke haiji aphan kang dangamai ke pamanpon Bangso Mayalong Congress MP candidate Joyraming Leng, Abarim MLA, Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Singh Ingti, Abarim EM Long Kitimong, CPIML Robi Kumar Phangcho, Roton Ingti Satra Teron, Amlong Ingti Atumpen, ke Chenglok ke Ongdung Congress Racharia Song Aphan ke Kroik, ke Hekiding Atum Chitongdun. Lason si Mayalong ke Than Bonating ke Nona Pong MP election laki election Jongjung Kali, Athema non ke Charibom BJP Narendra Modi ke Japona Sarkar ke non-jong si MP ke hai lolipute Indian Constitution la pen 6 schedule sitame paprai lapu. Ancho takali si asontina longta GST kang thanpon kiduk kelak araraphan aduk kang hoilo. Lasi ajat pen sitame BJP asong aphan parem vek nangpo. La pen 2 Congress Rachari asong jong si Sarkar ke wang lolipute 3 district arat aphan mate ke thoma district aradakar inai article 244A ke pachun vekpo laso long Indian Alliance along CPIML atum sitami chipa okdun pen Indian National Congress along chirap chitudun pen jakong khurang pidun poputa than pontu article 244A pen chenglok ason tin ilitum kaduri ason kekiwan non monit rong rup pen tahun ini city long kedua tum ta adu kupit lo ari deng tangka paisa ve tax nang kiso adukani atau makan licensing problem dimitap apen cenglok rong ro basarapan ini site titik pen cenglok asor kena kira bawi apen council along se CMEM atum se contractor inut bahani atum kamlong do na bilong le bahaya kesong dupik apen iltom socio economy socio culture apen iltom kenang short political issue iltom la article 244A implement nang iya bangke ram kithe donglo nang baje tape final stage dolo nanoba election congress lekhai lo pulote takilong yang ring det kitan tar tantila BJP to manifesto long ke paklang bon ke one nation one election ko thak BJP ne ratom ke সংবিধান ke la ko lam lo mopen ni likhan lo সংবিধান aphan chirai gi pulote la 400 plus palang tum nang yebom 400 plus la lang tum MP ka hai pulote la so constitution ta la thata hai lo
Kasi one nation, one election, one nation, one akan bangler po. Lapen UCC dah si kiman di pala so part of that new constitution. Non na ke RSS tum ni kesini do na tengkulote Nagpur along arlo pen talk bondo. Balipathar pen present rang Karbing long live. Pininganingkan abaha inghunari thangnat katikuk avipu botor sarpo akuru katharbura pen klardak abirta kepachini pon. Botor bokan aranama phan ai horbongar nampu nakne tema. Horbongar nam ethevet kipu ruwe nang thokdung. Labang song thek laki gedam tang jangmi poni phai krip horni rongarak rong hangrong bong horbong arnam kipu pon ahutsi ruwe nang ke jangang thek radet thek iklong horo. Lasya ke sar sara tumpen pulo hai imualun lunri potum laki kathar polun banga porsi kilun lapen kathar po alun ethevet kilun ruwe pathok dun labang solam laki non le kapin chongalam kali horbongaranam kipu arani ruwe nangke jang laki bang ha iame kripusi hakko akai auwe penta ili sokarbi atum kroithiblo binong tangte donatum nang limunthi pangbar damikha arwi nangki jang laki ningkan kang thimta jangbom lotema bonta jangmi po chikloni phai kre phorani ki jang laki asap akachi break damtu athela bangso arwi laki botor bokan arwi binong tangte donatum kathar popen kilun ha imu alun masap sopor arju iksina pen botorara nam si sa phong chi cha la si ai mu yang ke ju de ra chere nam bang ka thar pu phan si sa phong chi ti ka ho de sa phong chi ti ka mo se nang le jan de ka thar pu bang ki men mun ne ta ra ho de men mun ne ta rang te ne ai mu jang ne su pirithia dang ne ru vi van na ba ho de ru vi van na bang ai mu jang bang yu kang a cher nam si seng pi chi lu labang solun ilitum angpong theksita lun ik thaplong le rongarak rong hangrong bongalong khivek abangphu botorat kuru ansi lun iklong choji bonta apora hutsi lunji binong botora kuru kathar sarpo pen nangke pachini dona tengki nili inghun arwe pha tanglo ipi porthemia long ha I amekri clodet aphike kacho e kacho soma phan nili hukum hora pitanglo non pini pen ke order pilo pena pen bangka ceklo ketura dangan doan karbi doan karbak doan muni doan monta cu email cu sam lo hipi ponon beri ponon jero ajar kre ni yang serong pinam dengan jar kre ni ta cu sam lo posti nili botor sarpo kuru sarpan pin la anchot kali sai katiki abirta phan botor avo thongkang ko ingring tanglo thongkang ko avo ase ilitum karjulong pen inglong arit katiki jia phan jelat jelo ikponangpo la soangbong hidi longle katiki arara tumsita aru acheklo kechengsi arui pen ke chili ra pasun ignelo ingna marlok anparta thengpi thengprang achithea phan forest department atum kerai komasonsi karbia jutang soching plangra penta kang honabangke thedum binong athe thengpi thengprang kadure pen donchan alongta kreng etlo binong bangso puthak rongke cho lindok penta labangso alam ethealam ke parno pondo chiklo kitur adangarni kitur adang mate labangso pier thelong inghun arbe kadure bang thedum lo binong Lasidonatum pining aningkana farman inghunarwe dokok pen soksang akhiti mepo pusi ningthelo pilthe adang chiklo betul adang ani to adang mate pilthe wor pulo ili tongnon pilthe long non inghunarwe kadore dopiklo laro langjeng
ke kering isi ke global warming la so global warming ta ile tum chepuru la se karbi atum ke hakko penta ile tum theng pi long le theng prang pi long le an the theng pi saru yang phong saru ing nam ka peru lai ke ile tum karbi society ke hakko penta ile tum theng pi theng prang pan kang hondo theng pi theng prang ta isi alnam la si theng pi theng prang paru elote ile tum ing hondo de arwe de Hamren Ben Rongbong Tirang, Karbing Long Live. Chintong constituency pen ihudisi MDC Kithurdun Ching Anparta EM ke Longdun Abangphu Karlitang Rangdang Teron Alanglike EM Sitami ke claim Abangphu Iklo. Lapen Inut Jutang Jubat Nimrokom ke Thek Abangphu. Alangli Chu ke Dam Tang Surihini Raing Kora ke Thomaning Kansi. 80 years mati ningkan trokner kepsusi apisi arong chevoi iglo nonalangli achor kalitang kave rong hangpi inut uchepi anparta soarlopen radasai klembang phi alangli arta ke dopen ke sojok tongsekot diphu rengpoli an keso kachelang jia phan pon iglo sitami penanganani pen keso chilang deta phi Pini arangli labang so peered heaven chevoi ikjuilo. News report Karbing Long Live. Karbi Students Association mati KSA Paklongkam Arua tum along Paklongkam Sports Association atum kachirap tunben Spring Cricket Tournament angdungkiti ke pathupon along Paklongkam KSA atum kachipahai pon. Kidamtang jangmi poni phai kre player ni Paklongkam Rupjili Aklamalong Paklongkam KSA Arola pen Paklongkam Sports Association atum ke patripon Springs Cricket Tournament angdungkiti ke pathu padopon bangso angdungkiti ke pathu ponalong aluhia man pen KSA 3 PMI Dunmai phu budhoterang Rap Chunbang Raju Ingti Assistant Sports Secretary Hemphu Phangcho KSA Hauraghat Regional Committee amai phu budhoterang Pachithang Chunbang Joydhas Terang SGB Podmo Ronghang SGB Badan Chandra Taro atum pen kedanglok penangan manpeng ke dobang pho bang phietum chitongdun bangso angdungkiti ke pathu pon aterang atum laki Paklongkam KSA rola pen Red River atumang bongsi pathu pon lo Paklongkam KSA atum ket hek mu chora jok ke hai anong e chepari deng pon lo bangso hot ka chitongdun aluhi atuma hin pen lam the ki jai pon hot ke pathu pen mesem anong nam ka chepalong un aputhak than pon la pen okpran kimi unjia puthak hai hui ardi do joten than pon Paklongkam KSA ma phu Samsing terang lapen kong chundang sarlinja tokbia tumpen ke than pon laki ke rang jilangar ni ta lapuson ke pathu padopon bomji pusi pachini pontu Paklongkam hawar pathu aklamlong Paklongkam KSA ropi tumben ke patir pipon spring cricket tournament pini angdong geting pini dak tim ni final long che pate pon pen dak Paklongkam KSA advance tum ex kiba secretary president tum chapai pon lo pen Red River club tum bang kopai cheton dun de jene rem ko lo stame kerem ke hage lage dolo sports along khela long ke stame pini la so khela long just met pet ni dak Paklongkam KSA ropi teman churung tung je non ke bangi we ki mi tu ma phan je khela long kapa phang dun je phan au ga pran pen danglok ki mi sen je phan Dong mukak ben Samsung ingti Karbing Long Live. Tang te pini Karbi Prime Time berta ke lapansi kang ton paniklo aju kemi.